Helo bawb a chroeso i Ganlyniadau rownd sirol ein Cwis Llyfrau 2024. Hoffwn i ddechrau drwy ddiolch i bawb fi'n rhan o'r ddwy ran o'r rownd hon, y drafodaeth a'r hysbysebion llyfrau. Roedd trafodaeth pob grŵp mor ddiddorol ac roedd yr hysbysebion llyfrau yn wirioneddol wych, a dwi'n siŵr bydd gan rai ohonoch chi yrfa y myd hysbysebu yn y dyfodol. Ond heddiw, mae gen i'r anrhydedd o ddatgan y canlyniadau. Yn dilyn hynny, cewch chi gyfle i wylio'r hysbysebion llyfrau a greuoedd gan yr ysgolion sydd wedi cystadlu eleni. Roedd gwaith caled iawn gan ein beirniad Mrs Benfro eleni, gyda dim ond trwch blewyn rhwng bob grŵp. Bydd y criw buddigol eleni yn derbyn ein tlws sirol a hefyd yn ennill lle yn y rownd genedlaethol yn Aberystwyth ar y 4 ar 15 o Fehefin mis nesaf. Bydd pob ysgol a fi'n cystadlu hefyd yn derbyn ei beirniadaethau drwy e-bost yfory. Felly, heb oed i'n hirach, dyma'r canlyniadau. Yn gydradd drydydd eleni, gydag 88 o bwyntiau, mae Delor, Lili, Miriam a chryw ysgol Llanach Llwydog, a Efan, Jess, Harry, Ify a chryw ysgol Casmal. Felly llongyfarchiadau i chi. Yn ail, gydag 89 o bwyntiau, mae Lisa, Amy, Jack, William a chryw ysgol Bro Preseli. Llongyfarchiadau mawr i chi hefyd. Ond, yn gyntaf eleni, gyda 92 o bwyntiau, mae Mererid, Alice, Scarlett, Saran a chryw ysgol Eglwys Swrw. Felly llongyfarchiadau gwresog i chi. Llongyfarchiadau i'n holl gyfranogwyr. Chi gyd wedi bod yn anhygoel ac mae wedi bod yn fraint i glywed y trafodaethau a gweld yr hysbysebion. Felly diolch i chi gyd am gymryd rhan a gobeithio byddwn ni'n gweld chi eto yn cystadlu'r flwyddyn nesaf. A dwi'n siŵr byddwch chi gyd yn ymuno gyda fi i ddymuno pob lwc i ysgol Eglwys Swrw yn y rownd genedlaethol yn Aberystwyth. Pob lwc ysgol Eglwys Swrw. Nawr, gadewch i ni eistedd nôl, ymlacio a mwynhau'r hysbysebion llyfrau arbennig a greuoedd gan ein ysgolion talentog. Bant â ni. Masa'ch chwarae, masa'ch chi! Ti'n darllen wir yn pwysica na'r bywyd Frenhines Victoria? Wel, ydy, wir, mae werth i chi gyd wel hwn. Gewch glywed amdana i, Owain Glyndŵr, o bosib arwr mwyaf enwog Cymru. Mas o'r ffordd Owain bach, mae fy hanes i yn y llyfr fyd. Gareth Edwards i fi, a fi oedd capten ifancaf Cymru yn 20 oed. Mae rai hanesion llai cyfarwydd, fel fi, Dilys Price, neu fel maen nhw'n adnabod, y Daredevil Dilys. A finnau, David Lloyd George, yr unig Gymro i fod yn brif weinidog y Deyrnas Unedig, a mae hynna mewn amser cyffro a blith iawn, y rhyfel byd cyntaf. Dim ti yw'r unig David yn y llyfr, dwi yma hefyd. David Hughes yw fy enw i, wnaeth i dyfeisio'r telegraff a hefyd y meicroffon. Cymru o Fri, gan John Gower. Cyfres sy'n cloriannu hanes 50 o Gymru o gwahanol gyfnodau mewn hanes yn hyd â lluniau trawiadol gan Efa Lois.
chi am y cymryd yn y hanes ni. Cyfro llawn arfer am bobl nodedig, 50 o bobl ysbrydoledig. Actorion yn o gaffryn caffryn chwaraeon, yr at y sereni fel cerddorion. Bydd awduron a hefyd gwyddonwyr, mae hyd yn oed milwyr a dyfeithwyr. Os am y nesion i'ch difyru, ewch gloi ar unwaith i siop i'w brynu. Cymru o Fri, gan John Gower. Cymru o Gymru, ein gwlad gwych ni, am wybod mwy am ein sir. Darllenwch o llyfr Cymru o Fri! Llyfr anhygoel yn llawn hanesion rai o bobl mwyaf, dewr, enwog, deallus a ddiddorol ein gwlad. Beth am Eric Jones? Mae angen ysbrydoliaeth arna i cyn mynd lan y rhyw naw. Beth am darllen am Eric Jones yn mynyddol? Na fwy oedd Eric Jones, mae'n ein gwaith galed. Mae pob ont i'r wertha. Mae yna hanes am y llyfr hwn i bawb. Barti ddi? Arti di, o le. Tybed a fydd barti ddim yn dod i Landranog. Ac yn gyda'r bethau am neu ofo. Waw, Lowry Morgan. Dwi wedi bod yn sawl gwaith. Rhan o Gwen. Dyma Llanogwen. Os ydych chi eisiau dysgu mwy amdano, darllenwch y llyfr. Dilys Price. Roedd Dilys Price yn hoffi pryfio fi mynd amdano. Hoffi Cwis, mae un ar pob dudalen. Byddwch chi'n methu rhoi'r llyfr yma lawr. Mae llyfr hon yn eich sbardinio chi i ni unrhyw beth. Diolch. Mae'r llyfr hwn Yn taro nod. Felly bobl Cymru, dewch yn llu. Prynwch eich llyfr Cymru o Fri! ar gael yn eich siop lyfrau lleol. Credu weles i bwsi weri mew. Do. Pai ti a phoeni? Wyt ti'n saffin o'r llygoden fach? Beth sy'n mynd ymlaen? Fel arfer wyt ti ar fy woli mor gyflym ar gwynt. Dwy wedi blino'n lan. Dwy wedi cael llond bol. O, Jim, beth sy'n bod? Na, dim llond bol. Dim wedi cael digon. Ond mae fy mol yn llawn o dwrci. Drian a tecwyn y twrci. I le ysdi? Wel, mae hi'n fydd nadolig. Mae pawb yn gweiddi. Nadolig llawen! Y man sa'n ffagan. Nadolig llawen. Beth yw'r nadolig? Diwrnod byth gofiadwy. Llawn aroglau, synau, gologfeydd o hapusrwydd, a'r bwyd. Chiw, mae fy ngheg yn dwrhau wrth feddwl am y gwledd. Fan hyn, yn Sain Fagan, mae pawb yn hapus heddiw, yn dathlu, o'r biarth i'r capeli ac eglwysi. Mae pawb yn dymuno nadolig llawen. Bu'n dawr, ac efallai byddwn ni'n clywed y canu hyfryd. Tawel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd, wain a rws, eto neffro mae Joseph a Mair, faban a nwyl yng ngwsg yn yw
mewn gwynfyd a hyw. Llyfr hudolus nadoligaidd. Mae sibrwyd y gath fachdi yn dysgu am draddodiadau'r Nadolig trwy grwydro pentref Saint Fagan a sylwi ar y newid i'r arfer wrth i bawb paratoi ar gyfer dathliadau'r Nadolig. Trwy lygaid ei gath a chwilfrydig, gewch gip olwg ar wirthu nadolig. Llyfr llawn darluniadau trawiadol gan Elin Manon, un atgoffa ni am yr pethau bach sy'n gwneud Nadolig yn adeg mor arbennig. Dewch i ddarllen Nadolig ei gath yn Saint Fagan gan Myrddin ap Dafydd. Yay! Cymru's Got Talent! Mae gan Cymru dalent y wir. Dewch â ni gwrdd cystadleuaeth cyntaf, Shirley Bassey! Diamond forever, forever, forever. Dwi wedi rhannu llwyfan gyda rai o'n mogion mwyaf byd, Elton John, Lady Gaga a Paul McCartney i enwi rai. Bernard, be chi'n meddwl? Yw ein Gymru o fri? Ydy, heb osdach o'n ei bai. Ymlaen i'r cystadleuaeth nesaf, Nigel Owens! Mae'n bosib mai fi yw'r dyfannwr rygbi gorau yn y byd. Rwy hefyd wedi irddo sgwen, ond yn bysicach byth dwy'n ffermwr. Wel, Bernard, yw Nigel yn heiddi bod rhan o Gymru o fri? Nigel, ti'n Gymro o fri. Nesaf y llwyfan yw Laura Ashley! Mae fy nillad i wedi gweld â strydau Llundain. Mae gen i siopau hyd y lled y byd. Laura Ashley, London, Paris, Llanidnoes. Bernard, yw patrymau ffasiynol Laura yn heiddi lle yng Nghymru o fri? Yn sicr, Laura, ti'n Gymraes o fri. A fydd y cystadleuaeth nesaf yr un mor lwcus. Dyma Geraint Thomas! Wel, dwi wedi ennill y Tour de France yn 2018 ac wedi ennill 2 fedal yn y Gemau Olympaidd. Bernard, be chi'n meddwl? Geraint yw ti Gymro o fri. Pe rai o nid y chwaraeon, ond awn ni nesaf i'r fyd y pildroed a John Charles! Dwi'n pêl-droed efo ofli ac dwi wedi ennill 38 cap i Cymru ac dwi wedi sgofio 15 gol. Wel am gamp, ond yw'r Bernard yn cytuno? Cytuno. John Charles, ti'n Gymro o fri. Am glywed mwy o hanes o Gymru o fri? Prynwch Cymru o fri am 6.99 yn eich siop llyfrau lleol nawr. Ydych chi'n hoffi darllen? Ydych chi'n hoffi anturio? Yn y llyfr yma, cewch hanes un o anturiaethwyr enwocaf Cymru. Neb llai na Wallace. Boi! Alfred Russel Wallace. Dewch i ni cael cwrdd â fe. Mr Wallace, ers pryd wyt ti wedi bod yn y goedwig law? Dwi wedi bod yn mapio a darlunio yma ers 4 blynedd. A oedd y trip yma yn drud. Oedd wir, oedd rhaid codi lot o arian. 1 peth pili pala, 1 peth chwilen, 1 peth neidr, 1 peth deryn. Dewch na'r pobl, 1 peth pili pala, 1 peth chwilen, 1 peth neidr, 1 peth deryn. Dewch na'r pobl, 1 pili pala, 1 chwilen, 1 neidr, 1 deryn, 1 peth am popeth. Ble wyt ti eisiau mynd ar dy drip nesaf? Dwi eisiau mynd i Ynysoedd Mala i gweld blodau a anifeiliaid newydd. Cewch glywed am ei fywyd. Cewch glywed am ei anturiaethau. Gewch glywed am trychineb. Trychineb? Yeah. A
yn ei wal cafodd yr ateb i un o'r cwestiynau mawr y byd. Aha! Mae gen i syniad! Mae'r ceiniog wedi disgyn. Beth oedd y cwestiwn mawr, tybed? Hoffech chi wybod? Ewch i prynu'r llyfr. Wallace, gan Aneirin Caradog. Cymru o Fri. Dyma lyfr. Difyrol. Hanesyddol. Addysgiadol. Ffeithiol. Arbennig. Llyfr sy'n sôn am 50 o Gymru ysbrydoledig. Mae Cymru llawn o pobl enwog. Dewch i cwrdd â arwyr y llyfr yma. Mae hi'n enwog iawn am ei llwyddiant yn y gamp taekwondo. Hi oedd y person gyntaf o Gymru i ennill medal aur yn y gamp yn y gemau Olympaidd. Fe enillodd medal aur arall yn y gemau Olympaidd Tokyo 2016. Math o ymraddu taekwondo ble mae angen i'r dau wrthwynebwr cicio'n gyflym ac yn uchel ac taflu dwy. Mae hi'n awyrus o Fri. Owain Glyndŵr. Un o'r arog mwyaf hanesyddol ein gwlad. Fyw yn berfformiad yn erbyn llawer o bobl er mwyn allu'r Cymru. Roedd yn byw yn ardal sychar. Mae yn arwr a hanner unig Cymru. Betty Campbell, un o'r pobl fwyaf ysbrydoledig yn hanes addysg yng Nghymru. Roedd Betty oedd i fod yn athrawes, ond roedd hyn yn anodd o ganlyniad i fyw ei chroen. Roedd Betty yn benderfynol i brofi bawb yn anghywir, ac aeth ati i addysgu bobl am bobl ddion. Daeth breuddwyd Betty yn wir, a hi oedd y brif athrawes goen fi cyntaf yng Nghymru. Dyma ddangos bod hi'n bosib gwireddu eich breuddwyd. Barti fi. Arwr lleol iawn yn Sys Benfro, gan ei wedi fod yn y digol o Gastewydd Fach. Fe oedd y môr-leidr mwyaf llwyddiannus yn oes ai o'r ladron. Fe aeth i'r môr pan oedd yn 13 a wedi creu enw fawr iddo ei hun pan oedd e ar y môr. Mae'n parti ddi, mae yn ei nabod fel ei enw iawn oedd Bartholomew Robert. Fe gipiodd 470 o llongau yn erbyn 1722. Felly yn sicr mae yn ffren yn y môr. Nigel Owens. Mae'n cael ei adnabod fel dyfarnol rygbi gorau byd. Roedd e wedi dechrau cyfrannu priodd yn 18 mlynedd. Fe dreuliodd 17 mlynedd yn dyfarnu gemau rygbi ar draws y byd. Mae e hefyd yn hoffi perfformio yn lwyfannau fel Noson Lawen gan Dweud Jones. Heb os, mae'n arwr yn y byd rygbi. Gobeithio trwy gael blas o gymeriadau'r llyfr ein bod wedi eich perswadio i'w brynu. Pwy arall sy'n cael ei ystyried yn Gymru ysbrydoledig? Prynwch y llyfr mwyn darganfod yr ateb. Maen nhw'n wir yn Gymru o Fri. Llawer am enwogion Cymru? Na, dim rili. Dwi wedi clywed am rai pobl enwog fel Gareth Bale a Tom Jones, ond nid llawer. Wel, dwi'n meddwl gallai newid hwnna. Dewch i weld llyfr arbennig yma. Waw, mae llyfr yma'n edrych yn diddorol. Cymru o Fri, hanes 50 Cymru ysbrydoledig. Cymru o Fri? Dwi'n siwr dwi wedi clywed geiriau tebyg o'r blaen. Ie, ti'n iawn. Efo'n anthem genedlaethol. Mae hymlad fy nhadau yn annwyl i mi, gladfeydd a chantorion, enwogion o Fri. Enwogion o Fri? Mae llyfr yma'n llawn enwogion o Fri. Dewch i ni ddanganfod mwy am enwogion o Gymru. Felly, pa enwogion sydd yn y llyfr? Mae llawer o enwog yn gwahanol yn y llyfr. Fe bydd chwaraeon fel Serin y Bilcron, Gareth Edwards ac y campraig modern Lauren Price. Un o fy hoff enwogion yn y llyfr ydy'r seiclwr enwog Geraint Thomas. Mae dau fath o rasio beic, ar y hewl a ar y trac, a mae Gymro Geraint Thomas yn feistr ar y ddau.
Yn 2018, enillodd y Tour de France ras enwocaf y byd. Ar ôl y ffuddigoliaeth yma, cafodd Geraint Thomas ffigennu newydd, sef Geraint Titw Thomas. Pam y ffigenw yma? Wel, ar ôl iddo ennill y gystadleuaeth Tour de France, gwnaeth nifer o gefnogwyr dathlu drwy canu. Hei, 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 Titw Thomas, Titw Thomas, Titw Thomas las. Geraint Thomas, Geraint Thomas, Titw Thomas las. Wel, am stori hyfryd, mae llyfr yma yn llawn ffeithiau diddorol. Yn ogystal ag hyn, mae'r llyfr yn cynnwys cerddorion, gwyddonwyr ac hyd yn oed gwleidyddion sydd wedi ymladd dros ein gwlad. Un o gwleidyddion mwy o enwog ydy Aneurin Bevan. Mae pas sy'n gorfod fynd i ysbyty neu i weld doctor a medru diolch i Aneurin Bevan, oherwydd dyna pwy sefydlodd y gwasanaeth iechyd. Y dyn yma sydd wedi sicrhau bod yn cael gofal iechyd am ddim heddiw. Felly, tro nesaf ydych yn mynd i'r ysbyty, byddwch yn ddiolchgar am ddyn bwysig yma. Oeddwn i'n gwybod bod y llyfr hyn yn llawn gwybodaeth ddefnyddiol a rydw i ddim wedi cael ei siomi. Sgynnu, o ba ymwag yn ôl Gymru bydd yn ysbrydoli y llanw y dyfodol. Os ydych chi am ddysgu mwy am 50 o Morgan Gymru, dyma'r llyfr i chi. Mae yna ffotograffau gwych ac ambell cwestiwn ffurf Cwis, a chyfle i chi wneud gwaith am gwyl ar y wyl. Ewch i'r siop llyfrau lleol i a chebu y llyfrau unigryw yma. Eidda'n cantorion, enwogion o fri. Enwogion o fri? Yng Nghymru? Mae Cymru yn llawn o enwogion o fri. Na. Gwlad fach o Cymru. Does neb pwysig wedi dod o Gymru. Beth? Sym syniad gyda ti. Wel, dwi yng nghanol darllen y llyfr yma gan y lofa Cymru o fri. Dyna am daith trwy tudalennau gyda fi. Hahar! Hahar! Wel, fi yw Barti fi o Gasnewi Bach. Y morwr tal ar chwerthyniad iach. Efo fydd y lliw ar y llong a'r criw. Barti fi o Gasnewi Bach. Ahar! Gan y pedwar ydw i, dwi yma o hyd. Mae yma o hyd! Mae yma o hyd! Yn 2003, fi cafodd ei enwi fel chwaraewr gorau byd yn hanes rygbi. Tipyn o gamp. Edrych pawb a phobeth mae yma o hyd! Enillydd cadair Eisteddfod Penbedw 1917 yw Hedd Wyn. Yn anffodus, hanes trist iawn sydd i Hedd Wyn. Bu farw yng Ngwlad Belg 6 wythnos cyn yr Eisteddfod, a dyna pam rydyn ni gael yr Eisteddfod hon yn Eisteddfod y Gadair Ddeif. Ti'n gweld, mae yna gymaint o cymeriadau diddorol yn y llyfr yma. Ti'n iawn, does ddim syniad gyda fi am yr holl Gymru sydd wedi gwneud ei marc yn y byd. Yng nghyforiaeth, actio, gwyddoniaeth, chwaraeon ac wedi newid y byd. Pranwch y llyfr yma gan John Gower. Lluniau gwreiddiol gan Efa Lewis, hanes 50 o Gymru. Llyfr sy'n llawn gwybodaeth, llawn ffeithiau, llawn ysbrydoliaeth. Cymru o fri dim yn 699. Ar werth yn y siop lyfrau lleol heddiw!
gweld beth yn nhw bob adeilad yn yr amser. A fi, Eglwys Teulu Sant. Ding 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 ding. A dywedodd yr angel, nac ofnwch wrth y bugeiliaid. O dawel ddinas Bethlehem, o damer sut i ri. Melyn Bompren. Siopalia. Imerigw, agos o gof a ofra perchon o gyntafel. Pobl o'r diwedd, ond dwi heb weld y enwau yma o'r blaen. Feli Llifio. Copti Derwen. Ble mae Bevan y Becws heddiw? Cafodd Sibrit y Gad hyd i bobl ar ffiawd llwyn yr eos pam yn paratoi senedolig, ond oedd e ddim yn ei adnabod. Brynner, pentref y Celtiaid. Bren y Ferwen yn y ffrannu, tir o olau yn y dyddiau. Beth? Mae'n bendithio y pren er mwyn dod â llewyr i'r pentre. Sefydliad gweithwyr Oakdale. Rwy'n sy'n dod yn dechrau grif a erbyn hyn, roedd angen bwyd ac yn rhoi hyd oed, gan ei bod wedi dechrau bwrw eira yn ystod eithaf. Ond os ydych yn wybod, mae hanes sut brod ar hyn roedd yn digwydd yn Llys Llywelyn, Sgwrs Blaen Wain, Taiter os bryd y car, Ysgolmaen Stir, Llanfedyn, Abernodwy, Frenfi Hengstol. Lle posh! Bydd rhaid i chi darllen Nadolig y Garth yn Sain Fagan, gan yr awdur Myrddin ap Dafydd, llengau hyfryd gan Elin Manon, cyhoeddwr Carreg Gwan, yn y siop lyfrau lleol 12,95 ceiniog. Neu, dewch gyda fi, capel Pen Rhyw.